Om Ambe' Jono Pairi', ba'tu dikua Jono Pairi'. Sia tabe' lako to padadianna, tabe' lako mintu' kakanna sia adinna te pangoropuang, tabe' lako tanda indo', tanda ambe', leso a'pa'na. Tabe' lako olona Pak Pendeta sisola majelis jemaat. Tabe' lako komba kalua'na lembang, gallang rapa'na pangleo, turunanna doti langi', bati'na seleng sirenden. Tabe' lako to suka kalando nakada, ke denni kada pasondok, kada tipia bikkung, tipilang mata wase. To tikara to lamban, to tu'tun to morong, ke denni masaki ulunna, tikurang pambeluakna. Napopedappi tolino, napotamba tau buda. Lako lo mala'bi'na parengnge' bau. Tabe' lako to silandi' siterakka sidete' sigatti taruno to dipotomatua. To suka kalando nakada, ke denni kada pasondok, kada tipia bikkung, tipilang mata wase. To mellao nene'na inang turu' to dolona, to dolo kaponganna nene' mendawatanna. Malumme-lumme nagayang takke bukunna bulawan. Inang boi sura'na kundai sakkalamana. Ke denni to sisala tindo silenda-lenda pangippi, tama lu tondok, tamai pole nabura sakke kaluku, anna malino ara'na, anna sanning penawanna, anna sule sangbubu mammi' sangbuku amboran, to mintu' to sisala lallu tondok. Tabe' lako komba kalua'na lembang, gallang rapa'na pangleo, turunanna doti langi'. Te mai londong sabang, londong mabusa baba'na, malea rombe-rombena, borrong kanuku ettekna. Londong pepitu kekua, kekua, kekua tongan, kekua tang balle uninna. Kekua ke denna ri lambe metunda to mamma' meruyang to metindo lako mintu' tau kampan tang dipasallana rinding tanda leko'na mananga. Dipapappang, dipamairi', dibato' massola nasang. Tabe' lako to patutungan pia, patededang sulo-sulo, lan te lino totemo, iamotu kupoambe'na, kupoindo'na pandita. Sia tabe' lako kita massola nasang, tang kupasallana rinding, la to tama tuka', to tama solo', to merratte mewara', te sae belanna, hei, derriki' katang la madanden tang dikki' dallo rio tamario-rio talandi makarorrong talandiran. Apa ipatumbari duka la diduang tiapari. Ke napapatulekki' napasanda simesa'ki' tang dissan dileppang appakkun dipetelendungi. Tura-turanannaki' Puang ao' bela-belaranna. Bungana, kukua, tabe' lako kupoadinna, te sirondongna te pangropuang sisola to mendadianna. Iate kabendanakku totemo kukua malia' sangbalikku turruk sangsese kaleku la bendan. Belanna dengapa tu to silandi' siterakka sidete' sigatti taruno inde lembangna bau. Sia lan mintu' parapuan tang dipasallana rinding. Apa belanna nolai kada turu' kombong mesai nawa te to ma'rapu. Anna landi' pole batu erakku, nadete' pessungunakku. Nakua, e ambe' ini mala pasambungan pudu poko sangbuku kada la popuran. Pau-pau sangpatikanna bisara. La sulle gayangna poko to diponene' solo sarapangna poko to dipotomatua. Dennopa napopopa paraya napoparaya. Iate mettu' keluarga adinna sia kakanna sia mettu' tanda indo' tanda ambe' te poapa'na lessa koroanna daluk sangpuloannanna. La masakke mairi' marudindi sola nasang, anna tottong masakke tokkon date buli'na padang. Te attu la dipatu lako. Kukuami pole umbali, tang malia' sangbalikku tang turruk sangsese kaleku, la bendan totemo, la uwakili to ma'rapu, la bendan, belanna iaku kaka'-kaka'i dio kaleku, iate kabendanakku, iamo kupokasalle, napakasalle na siulu'ku, akku sisonda sipakasalle. Tonna kudao banua sissi'ku, banua tang siruakku, susi nadikka' to limbong to metondok di wai. Kuparukuri metawa umbua lindo maringan lako kita massola nasang. Belanna naulangna' kada turu', nakombongna' mesa inawa. Akku milao di bambaku, akku lossor rombe datukku, mario-rio kulanni, makarorong kulandiran, akku sainde te bendan dio tingayo mala'bi'ta sola nasang. Apa kukua denni mane tinde batingku tang naenang-enanna. Randukna nene' Pong Mula Tau, adang pa'gantiananna sola wali datunna sangsamban ayokana. Puang to tumappa tolino, to menggaraga, to mettau mata, Puang tallu sangbua bannang, Puang Matua Ambe', Puang Yesu, na Puang Penaa Masallo'. Iamoto kunai pada dadi, pada kombong kasalan. Jadi, melo ke tarapa' sola nasang. Kubasai te siulu'ta sae marintin. Iamotu sangsiturusanna ambe'na Imma. Dao mai Buttu, rappo polalan rara makamban tete kasiuluran. Sangsiturusanna papana Aksel, dao mai Buttu, rappo polalan rara buku tete kasiuluran. Sangsiturusanna nene'na Aksel, dao mai Buttu, rappo polalan rara makamban tete kasiuluran. Sangsiturusanna papana Aksel, dao mai Buttu, rappo metanda mali', tu'tun kaboro', meppatu lako ambe'na Intan. Sangsiturusanna ambe'na Iping lan mai Dolo, rappo metanda mali', umpolalan rara makamban, tete kasiuluran, ba'tu ma'takke assuru'. Sangsiturusanna nene'na Garnis, dao mai Langdi, rappo umpolalan rara buku, tete kasiuluran, belanna rara bukunna tamoni tangleanna te pangro Puang. Sangsiturusanna keluarga Papa Chandra, dao mai Buttu, rappo polalan rara makamban, tete kasiuluran. Rombonganna keluarga Papana Chandra, dao mai Buttu, rappo polalan rara makamban, meppatu lako ambe'na Intan. Rombonganna keluarga Nene' Memet, lao mai Sangbua, rappo metanda mali', umpolalan rara makamban, tete kasiuluran ba'tu ma'takke assuru'. Rombonganna Nene' Emi, lao mai Salubada, rappo metanda mali', umpolalan rara makamban, tete kasiuluran. Rombonganna keluarga Nene' Dea, sambali' mai Serre, rappo metanda mali', umpolalan rara makamban, tete kasiuluran. Rombonganna keluarga Nene' Kanan, dao mai Pandan, rappo metanda mali', umpolalan rara makamban, tete kasiuluran. Rombonganna keluarga Nene' Meri, Pabatan, rappo metanda mali', mempatu lako Nene' Abner. Rombonganna Denis, sambali' mai Serre, rappo metanda mali', umpolalan rara makamban, tete kasiuluran. Rombonganna keluarga Nene' Tama, rombonganna keluarga Nene' Tama, dao mai Kendenan, rappo metanda mali', umpolalan rara buku, tete kasiuluran. Rombonganna keluarga Nene' Jui, dao mai Pandan, rappo metanda mali', umpolalan rara buku, tete kasiuluran. Rombonganna keluarga Nene' Olip, Lao mai Dengo, rappo metanda mali', umpolalan rara buku, tete kasiuluran. Rombonganna Nelpi, rombonganna Nelpi, lao mai Bulung, rappo metanda mali', umpolalan rara buku, tete kasiuluran. Rombonganna Pawa, rombonganna Pawa dao mai Ollon, rappo metanda mali', umpolalan rara buku, tete kasiuluran. Rombonganna Nene' Alen, rombonganna Nene' Alen, lao mai, sambali' mai Bulung, umpolalan. Kutolei, rombonganna Nene' Alen lao mai Bulung, rappo umpolalan kasiuluran, umpotete Nene' Abner, ba'tu Nene' Abner. Rombonganna keluarga almarhum Ambe' Uji. Keluarga almarhum Ambe' Uji dao mai Rombe, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Nene' Atton, rombonganna Nene' Atton dao mai Kendenan, rappo umpolalan rara buku. Rombonganna keluarga Ambe' Era dao mai Kendenan, rappo umpolalan rara buku. Rombonganna keluarga Indo' Tanduk dao mai Ollon, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Papa Pio Buttu, rappo metanda mali' mempatu lako Ma' Grace. Kutolei. Rombonganna keluarga Indo' Tanduk dao mai Ollon, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Papa Pio dao mai Buttu. Oh iya, Papa Plo. Salugi aku te. Rombonganna Papa Plo dao mai Buttu, umpatu Mama Grace. Rombonganna Papa Plo dao mai Buttu, rappo mempatu lako ambe'na Intan. Rombonganna Kalista sola adinna, apa te, Tiro Manda le. Tiro Manda Buttu Kila. Bangkele Kila. Ya, rombonganna Kalista sola adinna dao mai Tiro Manda, rappo umpatu anak to mate. Rombonganna Ambe' Wenri, lao mai Tibang, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Budi, lao mai Bulung, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Indo' Mora, dao mai Pandan, rappo mempatu lako Intan. Rombonganna keluarga almarhum Pasang Pairi, ba'tu Papa Kuasa, lao mai Bau Selatan, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Mama Ani, lao mai Bake, rappo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Papa Usu, ba'tu Kapala Lembang, Bau Selatan, rappo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Nene' Riu, lao mai Marue, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Mama Padel, dio mai Makassar, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Padel, dio mai Makassar, rappo umpatu Soni. Rombonganna Putra, lao mai Bulung, rappo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga almarhum Nene' Ombeng, dao mai Langdoan Rumandan, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Ambe' Berlin, lao mai Dengo, rappo ma'takke suru'. Rombonganna Nene' Sili, dao mai Kalimbuang, Kalimbuang raka te, Kalimbuan raka. Kalimbuan na kadiong-diong. Kutolai rombonganna Nene' Sili, dao mai Kalimbuang, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Mama Lola dari Makassar, rampo mepatu lako Mama Grace. Rombonganna Mama Eca, dio mai Manggasa, rampo mepatu lako Mamana Grace. Rombonganna Mama Apri, dao mai Rantetayo, rampo mempatu lako Mama Grace. Rombonganna Papa Ratu, dao mai Kurra, rampo mempatu lako Mama Grace. Rombonganna Mama Petra, lan mai Makale, rampo mempatu lako Mama Grace. Rombonganna Nene' Grace, dao mai Rantepao, rampo mempatu lako Mamana Grace. Rombonganna Nene' Mary, dio mai Pabatan, rampo mempatu lako Indo' Sume. Rombonganna Indo' Rion, dao mai Sillanan, rampo mempatu lako Abner. Rombonganna Indo' Dino, dao mai Sillanan, rampo mempatu lako Abner. Rombonganna Indo' Tiar, dao mai Sillanan, rampo metanda mali' mempatu lako Abner. Rombonganna Indo' Rapa, rombonganna Indo' Rapa, dio mai Manado, rampo metanda mali' mempatu lako Mama Abner. Indo' Lio Kalimantan, rampo metanda mali' mempatu lako Mama Abner. Rombonganna Pong Katana, dao mai Sillanan. Umbana kote na tae' tu natujuan diong. Iyo, saba' kupatarru' bang dong te, saba' kosong iya kinna padiongi tanda pana. Rombonganna Pong Katana, dao mai Sillanan, rampo mempatu lako Mama Abner. Rombonganna Indo' Agung, dao mai Sillanan, rampo metanda mali' mempatu lako Mama Abner. Rombonganna keluarga Nene' Sitti, dao mai Sillanan, rampo metanda mali' lako Abner. Rombonganna keluarga Nene' Attong, dao mai Sillanan, rampo metanda mali' mempatu lako Abner. Rombonganna keluarga Nene' Tapi, rombonganna keluarga Nene' Tapi, dao mai Sillanan, rampo metanda mali' mempatu lako Abner. Rombonganna keluarga Nene' Kori, dao mai Sillanan, rampo metanda mali' mempatu lako Abner. Rombonganna Sonju. Na pemiloi mira dao ke sale le. Rombonganna Sonju, dao mai Sillanan, rampo mempatu lako Abner. Rombonganna keluarga Nene' Serli, dao mai Rombe, rampo umpolalan rara buku. Rombonganna Papa Alpin, Papa Alpin Tandiring, dio mai Jakarta, rampo mempatu lako Palino. Rombonganna Papa Alpin, dio mai Jakarta, rampo metanda mali' lako Ma Grace. Rombonganna Papa Sakrang, dao mai Piaun, Papa Sapang le. Rombonganna Papa Sapang dao mai Piaun, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Nene' Adel, dao mai Rombe, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Nene' Andri, lo' mai Marue, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Mama Awal, lan mai Makale, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Bripka Obel, dao mai Enrekang, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Nene' Ones, lo' mai Marue, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga almarhum Ambe' Gasang, Inde bau rampo ma'takke suru'. Rombonganna Papa Gracia. Rombonganna Papa Gracia lan mai Sibatai, rampo mempatu lako Papa Naitto. Rombonganna Arwan do mai Piaun, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Nene Iqbal lo' mai Bulung, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Dokter Nathaniel Patandean do mai Sillanan, rampo mempatu lako Mama Grace. Rombonganna Molling, rombonganna Molling lo' mai Mundan, do mai Mundak inde tele. Rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Ronang lan mai Marue, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Ambe Devi, Tallang Rambu, rampo mempatu lako Ambe Algi. Rombonganna Ambe Tuka. Rombonganna Ambe Tuka to Tallang Rambu, rampo mempatu lako Ambe Algi. Rombonganna Sitti do mai Tallang Rambu, rampo mempatu lako Ambe Algi. Rombonganna Ambe Monglo, Ambe Monggo. Rombonganna Ambe Monggo do mai Tallang Rambu, rampo mempatu lako Ambe Algi. Rombonganna Papa Brian do mai Raruk Maruangin, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Mama Gino do mai Maruangin, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Ambe Awa lan mai Marusa, Marusa, rampo mempatu lako Intan. Rombonganna Ambe Anto lan mai Marusa, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Ambe Bongga lo' mai Bulung, rampo ma'takke suru'. Do mai Ngarotin, rampo mempatu lako Ambe Itto. Rombonganna Nene Batto do mai Ngarotin, rampo mempatu lako Ambe Itto. Rombonganna Papa Desi. Mapai Palewangi, rampo mempatu lako Ambe Itto. Rombonganna Papa Gita lan mai Garotin Langda, rampo mempatu lako Papa Itto. Rombonganna Ambe Elpin do mai Buttu Tangnga, rampo mempatu lako Ambe Itto. Rombonganna Mama Ninning lan mai Buttu Tangnga, rampo mempatu lako Ambe Itto. Rombonganna Papa Lola do mai Maruangin, rampo mempatu lako Ambe Itto. Rombonganna Ambe Pedi do mai Rumandan, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Indo Bala do mai Tombang, rampo mempatu, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Somba Pairi Talimbung, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga almarhum, keluarga Nene'na Ime do mai Palakka, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Ardi Bombing do mai Palakka, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Bongga Paonganan do mai Takodo, rampo mempatu lako Nene Abner. Rombonganna Sahabat Muda, Sahabat Muda. Ya, kutolei. Rombonganna Sahabat Muda Takodo, rampo mempatu lako sae ma'uai mata. Iya, pada to tu rombongan, te sementara dibasa, iana den unninna dao la dibasa bangsia. Jadi lu dio mai keluarga iatu karapatta sola nasang natimang kurre sumanga', narande pole paraya, natimang ma'bulo lorong, narande otak kelesoan lako kita sola nasang. Puang umpassakkeki' te attu nadipatu lako. Kurre sumanga'. Rombonganna keluarga Ambe' Munnik, dao mai Patekkong, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Papa Rendra, lao mai Dengo', rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga almarhum Papa Arti Se'pon Rumandan, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Nene' Sambine dao mai Rombe, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Jemaat Filadelfia dao mai Sambali mai Bulung, rampo ma'takke suru'. Rombonganna OIG Filadelfia Bau Bulung, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga almarhum Silat Siama, Bali mai Bulung, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Maneng ba'tu Ambe' Kumbung, dao mai Bena Rano, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga almarhumah Kasella ba'tu Indo' Meri, dao mai Bena Rano, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Rumiak ba'tu Indo' Pandalo, dao mai Bena Rano, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga almarhum Ambe' Kinna, dao mai Bena Rano, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Ambe' Adi ba'tu Nelang, dao mai Leso Wakayu, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Iya, kutole ya. Rombonganna Ambe' Andi ba'tu Nene' Lani, dao mai Leso Buakayu, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Papa Gemala Garotin, rampo mempatu lako ambe'na Itto. Rombonganna Karman Loda, dao mai Ollon, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Nene' Rigel. Rombonganna keluarga Nene' Rigel, dao mai Ollon, rampo mempatu lako Palino. Rombonganna keluarga Papa Firman, dao mai Garotin, rampo mempatu lako Ambe' Itto. Rombonganna Era, dio mai Wamena, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Mama Bota, Bangkele Kila, dao mai Bangkele Kila, rampo mempatu lako Papa Kalista. Rombonganna Mama Ayen, rombonganna Mama Rodo, rombonganna Mama Riman, rombonganna Mama Naya, rombonganna Mama Epan, rombonganna Robo, rombonganna Massang, rombonganna Mama Jepan, rombonganna Persatuan Pemuda Sese Salu Group. Mempatu, metto to mempatu lako Papa Kalista. Rombonganna keluarga Papa Ardi, dao mai Maruang, Maruang Rantepao, rampo mempatu lako Papa Grace. Rombonganna keluarga Papa Arru, Rombonganna keluarga Nenek Emili, rombonganna keluarga Mama Cali, rombonganna keluarga Mama Rikar, rombonganna keluarga Tanta Maria, rombonganna Papa Sinar, rombonganna keluarga Papa Kusma. Mintu'na to mepatu lako papa'na Grace. Rombonganna keluarga Mama Angga, do mai Maruang, Rantepao, mepatu lako Papa Grace. Rombonganna keluarga Mama Amira, Maruang, Rantepao, rampo mepatu lako Papa Grace. Rombonganna keluarga Nenek Esli, do mai Maruang, Rantepao, mepatu lako Papa Grace. Rombonganna keluarga Nenek Mari, lo mai Pappang, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Mawar Pairi, lo mai Bake, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Indo Sangan, do mai Kalimbua, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Nenek Anto, lo mai Lea Makale, rampo mepatu lako Indo Anto. Rombonganna keluarga Nenek Trisna, bali mai Bulung, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Sindi, do mai Garotin, rampo mepatu lako Ambe Ito. Rombonganna Ambe Jerli, do mai Ollon, rampo mepatu lako Ambe Intan. Rombonganna almarhum Ramla ba'tu Papa Rapan, lo mai Panassang, rampo ma'takke suru'. Rombonganna Nenek Bulu, bali mai Bulung, rampo ma'takke suru'. Ditole pa kumua, iatu karampota sola nasang, tontong bang ditimang, kurre sumanga', dirande bole paraya. Kurre sumanga'. Tontong masakke tokkon date kuliana padang. Kukuanna mapole ma'kada sumbang pudukku mebali. Tang maliamo sangbalikku, tang turru' sese kaleku, la benda la male. Belanna naola kada turu' nakombong misa nawa, umpolalan rara buku, tete kasiuluran. Unnolamo pole lekkona salu, tiparitikna randanan, unnolamo pole lekkona lalan. Akku sae inde te, akku tu'tun inde te pangleon. La unnala kada turu', la kombong misa nawa, la umpakasalle butu rengena te to ma'rapu. Kukuannamo, iate aluk ungganrangan sangpuangku, undedeka sangdewatakku, tangia aluk kupatobang lan lendu' kusondong karringnge. Inang bayu suraku kundai sangkalamma'ku, to ungganrangan sangpuangna, undedeka sangdewatanna, susi te kulla' ape marassan. Iamoto, lako kita mintu' massola nasang tang kupasala narinding. Iate ada' direndenan bai, tangia aluk napatobang la lendu', direndenan tedong, tangia aluk napatobang la lendu' nasondok karrengnge, inang bayu surana kundai sakkalamma'na. Kutolepa inang bayu surana kundai sakkalamma'na. Tongmo, ia tongmo, salai mani anna aku nanii salana. Sia mekatabe' nai lako to siindo' tokkonan layuk sitarana batang kallolo. Mekatabe' nai lako to dipoindo'na, dipoambe'na, tunnai batu lettongna pa'buaran. Saba' iate inde bau, iate diugi inde te, iatu bua' tallu. Pekerjaan rumah lako kita sola nasang, kita bang batundaka. Jadi tallu tu tokkonan bua', te la dipakasalle totemo. Na totemo, iate kita mintu' massola nasang le, te mintu' keluarga, la saraninna, la sallangna, la ma'luk to dolona, iate to nalandi'i kamasussan, nadete' ka'tuan sunga', la tapassambayang sola nasang. Budaimi banua randan langi', metondok lelean uran, tang nalandi'i mata, tang nakadiro pettiro, angga uran ullandi'ki' allo tasisole lako, belanna buda dio padang tau te keluarga. Iamoto, la talambian uran to kulla' liulangan, dennopa napopaupa' paraya napoparaya, anna tontong bang masakke, tokkon dati kuliana padang, anna mintu'na napelambi'na upu'na napekaduai, la ma'tana te sibumbung buttu ma'penduareu, anna tontong mammai kalimbuang boba, umpetindoi timbu ma'mata-mata, anna kalimbuang sugi', anna timmi samalele, te attu la dipatu lako. Puang to attu mappatolino to unggaraga to mettau mata, Puang tallu sangbua bannang, Puang Matua Ambe', Puang Yesu na Puang Penaa Masallo', la umpassakkekomi sola nasang, la umpipikkikomi tanda marendeng, palisu sanda mairi', ammu tontong masakke mairi', parudindin sola nasang, te kulla' la dipatu lako. Endekmo sapa'na bating rinting maleso tarangi, la kendek to bayo'mo la unnisung to malupu' sangtappa' pangngaran. Pakendengi. Iate bunga'na te, lu lako tanda indo'. Lu lako tanda indo'. Alai ke? Iana den ma'buang bale susite, kupokadakko. Da'dua ke tae' tau unnalai. Nakuaraka tau tae' na berhak atau masiri'. Oh. Oh, perangi to, ayo. Berarti na den maning. Lu lako tanda ambe'. Tae' ma'din dikua alakki. Iomi to berhak alai, tae' na dialan. Iamo tanda ambe'. Oh. Oke, tanda ambe'. Lu lako komba kaluana lembang, Pak Camat Boka Karadeng. Oh, lanni Pak Camat. Inde rokko to ada tu keluarga mumanni ya. Benni tau na lanni to, buana liko lo mawa iko lo mangka. Inde rokko to ada pira tu keluarga, yang sama tiro-tiroi. Lu lako kapala lembang bau. Iya, pamadomi, tae' dipilei ke susi te, na tiro kita lo kona pilei. Kapala lembang bau. Ketua BPL Lembang Bau. BPL Tapana. Lu lako Parengnge Bau. Dopang alani. Oh, alani ayo. Lu lako Kapala Bua. Kapala Bua Bau. Nyo, tikare. Lu lako Kapala Bua Tallung Banua. Pasitio cuma imo. Kapai bang, tio. Kapai. Iya, so. Lu lako Kapala Bua Sangpeawa. Pasitio imo. Kapai. Ah, sisonda-sonda kotoran nala ya. Sangpeawa to. Ganna mato apa le? Oh, talluri. Pekamberan nenena Rein. Makamo. Lu lako pendeta. Kalani majelis. Lu lako anggota dewan Agustinus Patinggi. Lu lako Ardi Bombing. Lu lako Polsek Bonggakaradeng. Iya mo, oh, iya bahasa di mangkap sende. Lu lako Danramil Bonggakaradeng. Lu lako kesehatan. Lu lako Kapala Dusun Loka. Lu lako RT Dengo. Lu lako Hansip. Lu lako Toma Pulawani. Lu lako Palajura. Palajura. Lu lako to kona layu ke lewara. La dalam bebersia. Tabe', aku te bendan benna kale-kalena, la kuluruskan ri supaya susi sae lakona. Ia tonna mesa indo'na papissan inde bau, tuppang sibali loka. Tonna tae' pai palele kapuangan tama baroko dikua melettong tuppang bungi baroko. Apa ia tonna makkamo di, tonna dikuamo bau, makka ditulak buttunna Bone nisanga bau, dipakendekmi lewangra sibali loka. Susi to. Iate tabe' lo tondok todolo, tondok matua. Iate marue to kera sarong ma'dika. Jadi susi to penjelasanna supaya tapaham. Jadi jangan sampai simpang siurki dikua matumbai anna pattandai tu tokkonan inde bau. Memang tokkonan tua sibali loka anna tuppang. Nah, kita pegang sejarahnya itu. Ia tonna ipalelemo kapuangan do tuppang tama baroko dikua melettong tuppang bubung baroko. Tae' balinna te tonna mesa indo'na. Te loka, terpaksa dipasibalimi lewangra. Ditokko mendadi balinna loka. Sama to tu, ya. Tuppang, tetap tuppang tokkonan layu, oke. Iya, masinalang malako kita sola nasang. Ya. Kalau ada yang mau tanggapi, oh, mau pertemuan ada apa tuh yang mau tanggapi ke anu. Kemudian apa mau tanggapi atau lewangra le? Makka lewangra. Ah, makka lewangra inang kua. Lu lako loka. Ala itu dia tada ya. Lewangra raka tuppang raka. Tuppang. Ya, tuppang. Lana lambe bersih tu tuppang. Den laporan demi keluarga. Ma'sambung puru bang rai. Kemudian loka, loka, loka. Lu lako loka. Makkamo. Lu sau tabe. Coba male tabe. Tabe, alai tabe. Lu rekke lempangan e, Olon. Lai tole, te lewang ra le, sanga tae pangina e. Lewang ra e. Saba' situka' ina. Imo, imo. Sala anu ina. Sala buang. Elo. Hei, ma'dika la Rumannan e, mangi' pentionganna Lembang e. To tulak buttuna Bone, to nakendek sirri' katu ilitti tang merrea-rea. Oh. Ulang Rumannan tu ina. Iyo. Apa itu malan we? Lu langngan Bombong e. Bali datunna Rumandan. Lu langngan Rante. Oh. Totemo la tamaki' Batu Lettong. Lu sau' Marua e. Sau' Pampang. Make diang mai to kutomboni dao kubawai. Lu sau' Tarruk, Karruk Meong e. Lu langngan Pesula. Alai Pesula. Lu langngan Bangunan. Lu langngan Bena. Ana tae ka bisa di. Lu langngan Maruang. Lu langngan Maruang e. Iake to Maruang e, na buda to Maruang e pokadang ina. Maruang Rano raka ia. Oh, tae, Maruang bang raka diong. Batu Lopo Ulu Balo. Ulu Bola. Iya, lu langngan Mudan. Abuang bang mi lako tang la nala raka ia. To Payung Mundan. Eh? Oh iya, to Patung. To Patung Mundan. Marusa. Marusa Mundan. Istri dia mau. Oh. Dengan pergeseranna. Na tae'mo tu la di anu diong, la diben pittina. Tae'mo kami kitandai ke makkai pattia. Iya, keluarga almarhum Ambe' Saka lo' mai Nusa, rampo ma'takke suru'. Rombonganna keluarga Mama Amila lo' mai Bake, rampo ma'takke suru'. Ditolepa dio mai keluarga rampota sola nasang. Natimang kurre sumanga' narande pole paraya. Natimang ma'bulo lollong narande takke lesoan. Kurre sumanga'. Pembacaan rombongan situang ma'lalan ada'na mangkamo dipusara'. Lako tu mangka ussayanan dikua kurre sumanga', Puang umpassakke. Mentengkaki' lako acara sitarru'na, iamotu diona ibadah tu la napimpin Bapak Pendeta Nikanor Ren Sakti, Sarjana Teologia, bersama Majelis Gereja Jemaat Filadelfia Baubulung. Kepadanya dipersilakan. Salama' ma'tangallo lako kita massola nasang, salama' sitammu lan te tarampak ma'dusen. Tontongki' ma'kurre sumanga' langngan Puang To Tumampata, belanna pa'tunduanna pa'kaboro'na lako kita massola nasang. Anta pourungi ma'dinki' tama te dukun lan te inan, lan te tarampak ma'dusen. Tapatongan massola nasang kumua inang sumpu mamase sia liu kaboro' tu Puang To Tumampata tu tontong ungkambi' katuoanta. Iamoto lako kita tu sola nasang to ma'patongan langngan Puang. Tae' den senga'na tu apa la tasattuan lan kaleta, sangadinna Puang Matua manna tu sipato' tasattuan lan lingkana katuoanta. Lan te attu totemo la menombaki' langngan Puang Matua, takanassai sia tasanda tonganni kumua, pa'pakatana lu dio mai Puang Matua la tontong umpasitarana katuoanta, anna den tontong batta, tontong sabara ullingkai te katuoan iate. Tapamatani tu penaanta massola nasang, tasoronganni tu katuoanta lan te kamenomban attu totemo. Aku mau berseru kepada Allah dengan suara nyaring, supaya Ia mendengarkan aku. Pada hari kesusahanku aku mencari Tuhan. Tubuhku menjadi letih lesu. Jiwaku enggan dihiburkan. Tetapi Yesus berkata, "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu." Mari bersama-sama kita menaikkan nyanyian Jemaat Nuansa Etnik 101, Saekan Mennolo Puang lan Kamasussangki. Segenap rumpun keluarga sidang perkabungan yang kekasih dalam Tuhan, pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus oleh tuntunan Roh Kudus menyertai saudara-saudara. Bersama-sama kita akan mendengarkan dan membaca litani mengenai realitas hidup manusia berdasarkan Mazmur 103 ayat 13 sampai 18. Seperti bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Adapun manusia hari-harinya seperti rumput, seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang-orang yang takut akan Dia, dan keadilan-Nya bagi anak cucu. Bila duka menerpa, janganlah kau sedih. Pelengkap Kidung Jemaat 163 kita lantunkan bersama-sama. Bila duka menerpa, janganlah kau sedih. Cari Yesus Tuhanmu selalu. Takkan dibiarkan-Nya hidupmu sendiri. Kasih Yesus selalu besertamu. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Tuhan yang kekal diberi padamu, peganglah dengan teguh selamanya. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Tu la mendadi kareba pa'pakatana lako mintu' keluarga sia lako kita massola nasang. Ta mane umbasai tu kadanna Puang Matua, maikomi sola nasang ta siumpu' Puang tu tumampata lan kapassambayangan, ta massambayang. Inang kipatongan, o Puang, kumua Kamumo tu Puang tu makaritutu, tu tontong umpakaboro'kan sia tontong ussisolankan. Tontong duka kisanda tonganni, kumua ma'dio renkomi lan tangnga-tangngaki. Kikurre sumanga' tu mintu' passakke, pa'kaboro' tu tontong mipapayan tama katuoangki. Sipulung inde te inan sisola keluarga unnangkaranni tu sara' pengkarangan sitetena inde siulu' ba'tu anak. Apa dolo kipogau' tu iannato, o Puang, mempala'kan mati' kalemi, kumua tang pakullekan, tang maupu'kan. Iamoto tontong kisorongan ti katuoangki, o Puang, anna Kamu tontong ussisolankan, untaranakkan, sia untunduikan. Na la kipoparandanganni kadammi, o Puang, takamenombangki attu totemo. Tu kipatongan la mendadi kareba pa'pakatana tungga' lako kami massola nasang, ma'iringanna lako mintu' pa'rapuan. Kuasaikan Penaa Masallo'mi, o Puang, angki ma'din untandai patu borongna inde kadammi. Sia la tontong mendadi kamatotoranna kapatonganangki umpogau' tu mintu' pa'poraiammi, sia la tontongkan mengkaola mati' kalemi. Passakkemokan massola nasang, o Puang, Iate taummi tu mipake la ussalurunni te kadammi. Sia mintu' kombongammi tu limbong lan te attu totemo. Passakkekan anna den upa' ma'din kan tontong matoto' umpoparannukomi lan a'gan katuoangki. Ma'kada-kadamokomi lako kami massola nasang, o Puang, belanna sakka' sadiamokan umperangikomi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo kada tuo sia mepatuo, kimangando mati' kalemi. Amin. Bagian firman Tuhan yang saya persiapkan di tengah-tengah kita saat ini dalam ibadah pemakaman, saya pilihkan dari 2 Korintus pasal 6 ayat 1 sampai 13. 2 Korintus pasal 6 ayat 1 sampai 13. Saya akan membaca di tengah-tengah kita, Bapak Ibu, segenap sidang pergabungan mengikutinya di dalam hati. Sesungguhnya waktu ini adalah waktu perkenan itu. Sesungguhnya hari ini adalah hari penyelamatan itu. Dalam hal apa pun kami tidak memberi sebab orang tersandung, supaya pelayanan kami jangan sampai dicela. Sebaliknya, dalam segala hal kami menunjukkan bahwa kami adalah pelayan Allah, yaitu dalam menahan dengan penuh kesabaran, dalam penderitaan, kesesakan, dan kesukaran, dalam menanggung dera, dalam penjara dan kerusuhan, dalam berjerih payah, dalam berjaga-jaga dan berpuasa, dalam kemurnian hati, pengetahuan, kesabaran dan kemurahan hati dalam Roh Kudus, dan kasih yang tidak munafik, dalam pemberitaan kebenaran dan kekuasaan Allah, dengan menggunakan senjata-senjata keadilan untuk menyerang ataupun untuk membela, ketika dihormati dan ketika dihina, ketika diumpat atau ketika dipuji, ketika dianggap sebagai penipu namun dipercayai, sebagai orang yang tidak dikenal namun terkenal, sebagai orang yang nyaris mati dan sungguh kami hidup, sebagai orang yang dihajar namun tidak mati, sebagai orang berdukacita namun senantiasa bersukacita, sebagai orang miskin namun memperkaya banyak orang, sebagai orang tak bermilik sekalipun kami memiliki segala sesuatu. Hai orang Korintus, kami telah berbicara terus terang kepada kamu. Hati kami terbuka lebar-lebar bagi kamu. Dan bagi kamu ada tempat yang luas dalam hati kami. Tetapi bagi kami hanya tersedia tempat yang sempit di dalam hati kamu. Demikian firman Tuhan yang dapat kita dengarkan dan baca bersama-sama. Berbahagialah kita semua yang masih diperkenankan oleh Allah untuk mendengarkan sabda kebenaran-Nya. Maka hendaknya kebenaran yang kita dengarkan hari ini sungguh-sungguh menyatu dengan hidup kita dan tidak hanya sekedar kita dengarkan lalu kemudian dilupakan. Sering mendengarkan ungkapannya seperti ini, masuk ke telinga kanan, keluar di telinga kiri. Te karontona pa'nannunganta lan attu totemo dikua, tananni talinga. Pembacaan kita hari ini dari 2 Korintus pasal 6 ayat 1 sampai 13. Kita akan belajar ketika Paulus menasihatkan jemaat di Korintus supaya tidak menyia-nyiakan kasih karunia Allah atau kasih karunia Allah kita jangan menyia-nyiakannya. Demikian juga sebagai jemaat yang telah mengalami kasih karunia Allah, mereka perlu menahan diri dalam kesabaran. Hal ini disampaikan supaya orang-orang yang ada di Korintus sungguh-sungguh teguh berpegang pada iman dan keyakinan mereka bahwa kasih karunia yang Allah telah nyatakan bagi mereka hendaknya itu tidak disia-siakan, tetapi Paulus menunjukkan keteladanan sebagai pelayan yang menghargai kasih karunia Allah oleh Paulus adalah dengan menyatakan kesetiaannya, bahkan ia dalam kesesakan karena badai. Dan tentu yang menjadi salah satu ciri sebagai orang yang percaya yang menghidupi kasih karunia Allah adalah mampu. Hal ini dinyatakan kepada orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan, baik orang-orang yang ada di Korintus. Kita bergumul bersama dengan keluarga di tempat ini karena kepergian yang beriman kepada Allah di dalam Kristus harus menyadari bahwa kasih karunia Allah, pemberitaan tentang kasih karunia Kristus seharusnya mempengaruhi setiap pikiran. Kadanna Puang Matua. Tu nene'ta perangi lendu' sukaran alukna. Perangi tongan. Dengarkan, tananni talinga. Supaya kenapa? Kadanna Puang Matua dipokada. Dana dipokada tu kadanna Puang Matua, ba'tu dirangi tu kadanna Puang Matua. Baik dalam hal berpikir maupun dalam bertutur kata, apalagi dalam bertindak. Tapi ianna dianna rara tongan tu kadanna Puang Matua, iamoto tu la tontong umpakilalaki untuk bisa memikirkan hal-hal yang Tuhan mau. Dan tentu ketika firman Tuhan itu menguasai seluruh kehidupan kita, bahwa hidup ini mesti terus diarahkan kepada Tuhan. Mendekatkan kita kepada Allah adalah pilihan yang tepat bagi setiap kita. Sebagai orang yang percaya kepada Kristus, mendengarkan dan memaknai setiap pemberitaan tentang kebenaran di dalam Kristus. Bagi kita yang percaya kepada Kristus, beriman kepada Kristus, sungguh menguatkan kita dalam menghadapi berbagai tantangan. Bacaan kita menandaskan bahwa pergumulan adalah ruang untuk membangun hubungan atau relasi yang benar dengan Allah. Dari berbagai kemungkinan yang dapat menyandung iman kita, marilah kita membangun karakter seorang yang sungguh-sungguh percaya. Mari membuka hati selebar-lebarnya kepada Kristus. Karena saya tahu dan kita percaya bersama bahwa setiap kita dapat dipakai oleh Allah untuk menjadi alatnya dalam memberitakan kebenaran itu. Berita kebenaran. Dan ketika berita kebenaran itu sungguh-sungguh kita hidupi, saya percaya bahwa kita akan menjadi orang yang lebih baik. Kita diingatkan oleh firman Tuhan. Setiap kebenarannya, setiap suaranya akan mengendalikan setiap cara hidup kita untuk semakin mengerti. Yang untuk betul oleh kata, bukalah hati kita dikuasai oleh Allah, terus mendengarkan dan menyimpan dalam hati dan membentuk karakter kita untuk menjadi pribadi yang takut akan Allah dan hidup dalam kebenarannya. Mari sejenak kita bersaat teduh. Kami sungguh bersyukur bahwa Tuhan memperkenankan waktu yang begitu indah bagi kami, sehingga hari ini kami dimungkinkan untuk kembali mendengarkan firman-Mu. Sekiranya firman-Mu itu sungguh-sungguh menyatu dengan hidup kami. Dan izinkan kami untuk mengangkat seruan hati kami, "Terpujilah Engkau, ya Allah, yang telah menganugerahkan kami kehidupan." Syukur atas perkenan-Mu, kami dimungkinkan mendengarkan dan mengenal suara-Mu. Biarlah kami senantiasa dimampukan mendengar, mengenal, dan memperkenalkan suara Allah. Kami mohon tuntunan Roh Kudus-Mu menyertai kami semua. Amin.